Tambe loke cu ta un realidad ta cu Aruba ta promove su mes pa tin companianan den exterior pa bin haci negoshi na Aruba. E berdad ta cu Aruba tin un mercado habri, pero e realidad ta tambe cu Aruba no ta un pais grandi tampoco. E situacion di Sarpa no ta agradabel, mirando cu Sarpa a traha duro pa Aruba tin vuelo directo unda cu e clientenan a boga pa esaki pa varios tempo. Awe pa motibu di desishonnan riba e mesun liña ku tabata kubrí kaba, ta kousa ku negoshi na Aruba ta kaba. Aruba tin 120 mil persona riba e pida baranka aki. Sarpa tin un avion ku ta bula ku 50 pasahero ku ta hustamente loke Aruba por karga i ku ta ofresé e vuelo direkto. Otro kompanianan a bula semper pasando via Bogotá, mirando ku nan ta bai tur otro destinashon. Sin embargo, na momento ku ta skohe pa bai un siudat, e viaheronan ta evitá e eskala i tránsito, pero ku ke bula direkto. Loke ta un realidat, tin hopi merkado, pero hustamente e mesun merkado ta keda aprobá i konsekuentemente di esaki ta ku Sarpa ku no tin espasio di mas asiento, no lo por duna espasio di un preis mas abou i ta kondusí ku nan ta abandoná Aruba, lagando e monopolio pa e otro kompania ku tambe a haña e mesun ruta i vuelo despues di Sarpa. Algo ku sigur ku na momento ku ta sera deal nan ta algo ku mester tene kuenta kuné. Preis lo keda abou manera ta aktualmente ku no tabata tin e monopolio, tempu lo papia pa su mes den tipo di kasonan asina. Sin embargo, Sarpa ta gradisí komunidat di Aruba pa nan sosten. Algo ku sigur ku mester tene kuenta kuné ta ku Aruba ta uno no ta sufisiente grandi pa duna tur kompania ku ke bula e mesun ruta kada bes, en bes di duna mesun destinashon. Importante ta pa krea otro destinashon pa habri hala na otro merkadonan, negosiashonnan sigur ku no a bai na su lugá mirando e merkado chikitu ku Aruba tin.